Les voy a explicar cómo eliminar la llavecita esta. Nada más lo único que hay que hacer es presionar el botón que tenemos del lado derecho que dice Trip Reset. Lo dejamos presionado por 10 segundos. Ahí, y luego le presionamos otra vez Reset por 5 segundos. Listo. Eliminado la llavecita. Ahí les dejo denle clic a este video y los va a llevar a un video con todo el detalle del procedimiento. Saludos, cambio de aceite. Ánimo.